Taqsiṭ-agi tura, yiwen n wergaz deg lweqt n Si Muḥ Umḥend, mi yettɛic Si Muḥ Umḥend, am 1800. Yesɛa sebɛa teqcicin wergaz-agi meskin, mkul ɛamayen yesɛa taqcict, mkul ɛamayen s teqcict, armi yessiweḍ sebɛa. Umbeɛd di lweqt-nni sebɛa, xilla deg ufus n weɛdaw, xilla. Tadist tis tmanya qrib ad d-tlal, mbeɛd yesḥirrem wergaz-agi meskin. Yeɛni yeqqim akka di tejmaɛt akka, yenna-as teḥrem tmeṭṭut-inu. Akk ttlal ɣur-i uqcic tikkelt-agi, yenna-as ad zluɣ ikerri yesɛan sebɛa turdas deg wacciwen-nnes. Sebɛa turdas. Sebɛa turdas-agi. Deg wacciw-agi, sebɛa deg wacciw-agi. Yefk-d Rebbi aqal 15 n yum, yerna 15 n yum neɣ ma 20 n yum, yesɛa d aḥday i yesɛa. Argaz-agi d amerkanṭi, yesɛa cci lweqt-nni. Yezla azger, yečča akk lɛerc, lɛerc-nnes akk yečča-t. Umbeɛd netta awal-nni yettu i d-yenna akken ikerri-agi bu sebɛa turdas yettu-t. Parce que iḥerrem zik ma iḥerrem yiwen lḥaǧa. Yettu ma tesmektin-t-id lɣaci. Nnan-as a wlidi, ilaq ad tezluḍ ikerri-agi yesɛan sebɛa turdas deg wacciwen, parce que tḥermeḍ tameṭṭut-nnek. Ah, yenna-as wagi mačči d aɣbel akk. Yenna-as awit-id ikerri-agi ad zluɣ, mačči d aɣbel. Umbeɛd ḥewsen-d akk i lweqt-nni leswaq ulac. Ttektilin, ttafen ama d xemsa turdas. C'est tout. Umbeɛd, safi ad tebru tmeṭṭut-agi, ur d-ufin ara ikerri yesɛan sebɛa turdas deg wacciwen-nnes. Ulac. Xilla sebɛa turdas a ben ɛemmi, xilla. Umbeɛd safi ad tebru. Ad tebru ulac dayen. Ad ttraǧun, ur d-ufin ara, safi ad tebru. Anwa i s-d-iceyyeɛ Rebbi d acfiɛ? D Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend iɛedda-d akka nnig lḥaṛa-nnes, xaṭer Si Muḥ Umḥend ur t-ssinen ara, iɛedda-d kan akka nnig lḥaṛa-nnes, ileḥḥu Si Muḥ Umḥend, had, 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 had. Ibedd, ibedd akkayi, iḥuss lḥaǧa, iḥuss lḥaǧa ça va pas. Yeẓra-t-id yiwen n wergaz, yenna-as ader-d, yenna-as argaz-agi, yenna-as nesḥissef-as meskin ur tt-yestahel ara. Asmi yuder Si Muḥ Umḥend, yessefhem-as-d wergaz-nni Si Muḥ acu yellan. Yenna-as argaz akk wlidi, yenna-as yesḥirrem, yenna-as teḥrem tmeṭṭut-inu akk ttlal ɣur-i uqcic, yenna-as ad zluɣ fell-as ikerri yesɛan sebɛa turdas deg wacciwen-nnes. Tura atan yesɛa-d aqcic, ur d-ufin ara ikerri yesɛan sebɛa turdas, safi ad tebru tmeṭṭut-agi. Si Muḥ Umḥend, yenna-as atan daki, kcem a ufrag. Yekcem beɛd Si Muḥ Ufrag. Yufa lɣaci, yeɛni, Allah ibarek, ha? Yeččur umraḥ, afrag yeččur. Lmeɛna wa yebɣa ad yefru weɣbel-agi, wa ur yebɣi ara, xaṭer yella lxir, tetten. Argaz-agi d amerkanṭi, ata wamek akka i terkeb ddunit, bien sûr. Umbeɛd Si Muḥ Umḥend mi yekcem, iwala tameṭṭut-nni teṭṭef memmi-s-nni deg urebbi-nnes meskinet, teṭṭef-it akka, tekfa fell-as ddunit, ad tebru ad teǧǧ tmenya warraw-nnes. Baba-s-nni iɛqel-it, yexdem akka meskin, yeḥzen, yexdem akka, iɛqel-it, ha? Iɛqel-it. Tusa-t-id tifrat. Tusa-t-id tifrat, parce que Si Muḥ Umḥend s usefru i ihedder. Ḥess acu d-yenna. Yenna-yas, nnaɣ ya Rebbi ar k-nɣaḍ. Tgerḍ-aneɣ leqrar, tameṭṭut ɣef tizi berru. Argaz ikcem-it uɛefrit, cciṭan yewwet-it, yeggul imi d ameqqran. Int-as ad d-tawi memmi-s, ad tektil mceččberri-s, ma yella ddnub ad t-nemɛawan. Yenna-d ameslay-agi iruḥ. Ay, yefka-d tifrat. Fhem ya lfahem. Umbeɛd yiwen yefhem, yefhem acu d-yenna. Ah, ulac aytmaten, ayen i d-yenna umexluq-nni yesɛa lḥeqq. Awit-d alektal-is s terdast n uqcic-nni, memmi-s-nni, tamecṭuḥt. D argaz ula d wagi. Parce que ur d-yenni ara ad yektal ccerṭ s terdast yesɛan acḥal, 50 santim neɣ d acu, wah. S terdast ula d wagi d argaz, ah. As-qqaren ṭuṭaḥ, ini-as ka ya hel tara, nekkni turdas-nneɣ kif kif daki, mxalafent akk turdas-nneɣ. Tameqqrant, taṭuṭaḥt, ini-as awit tura alektal-is, yefka-d tifrat wergaz-agi. Aktil n lmeɛdiwin d ikerri iktal sebɛa turdas sya seg waciwaki, sebɛa deg waciwaki, xas yeqqim-d lisaɛ, maɛlic. Zlan ikerri-nni, aɣbel yefra. Ala li gad i tt-iferrun, ad ẓren irgazen i tt-iferrun. Tanemmirt tameqqrant a Dda Lwennas ɣef teqsiṭ-agi n Si Muḥ Umḥend, ad fell-as yeɛfu Rebbi.